number 1. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Ang DCGB, miyembro kan KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, ang oras niya to mga tugang alas 12:07. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Diyos maray na odto sa Indogabos, mga tugang ngunyan aldaw nin Huwebes, Pebrero 12, 2026, ini ang Bareta alas 12. Kami po sa indong mga tagapagbareta. Ako po si Gina Ritter. Ako man po si Bert Nunez. Headlines kan darakulang mga bareta sa lado lokal, Saro, Lugadan, sa salpukan nin motorsiklo asin kotse sa barangay Cabangan West, Legazpi City, kasubagong aga. BJMP Bicol pinagkondusir ang Love on Wheels activity sa Legazpi City Public Market kasubagong aga. DPWH Bicol nagpaluwas nin road closure advisory sa Daraga Albay katakod kan selebrasyon kan Kagsawa Festival ngunya na taon. PNP Bicol nagpatanid sa publiko manungod sa love and romance scams sa papaharaning aldaw kan mga puso. Sa lado national, International Criminal Court tinugutan ang kampo ni Duterte asin prosecution na magdagdag nin ebidensya. Abogado kan mag-agom na suspetsado sa Molinido double murder case uminatras. DFA nagpapatanid sa mga Pilipino laban sa pag-entra sa dayuhan na militar matapos na i-report na pagkagadan sa Ukraine War. Bureau of Customs pigtututukan ang posibleng smuggling kan petrolyo. Sa ibang nasyon, suspect na namadil asin ng hostage sa eskwelahan sa Thailand, arestado kan mga autoridad. International Olympic Committee pinagbawalan sa Ukrainian skeleton racer Vladislav Heraskovich dahil sa kontrobersyal na helmet. Yan po ang headlines ngunyan sa detalyes kan mga bareta. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Leon Extra Strong Beer. Bangis sa sarap. Bangis sa sulit. Lugadan ang driver kan sarong motorsiklo matapos na maimbwelto sa nangyaring aksidente sa tinampo kasubagong aga alas 7:30 sa Purok 1, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City. Sigun sa entrevista kan DCGB News sa mga witness sa insidente, sarong itom na four-wheel na behikulo na marabas ang dalagan hali sa Daraga pasiring sa Legazpi ang na-sideswipe ang nasabing motorsiklo. Dahilan kan impact, nakaladkad ini pasiring sa gilid kan tinampo, sagkod sa nakabangga ini sa nakapark man na behikulo. Tulos na idinara ang driver kan motor sa ospital para sa magkakanigong medikal na atensyon. Sangon niya nagpapadagos pa ang investigasyon kan mga autoridad, tangani madeterminar ang kausa kan insidente. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Artresin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artresin. Pinag-abisuhan kan PNP Bicol ang publiko na maging maikmat laban sa love asin romance scams na nagkapirang aldaw bago ang selebrasyon kan Valentine's Day. Sigun sa ahensya, kasunod ini kan padagos na pag-aprobitsir kan mga scammer sa emosyon kang sa indang mga biktima na nauuli sa matinding pagkamundo asin financially vulnerable. Dagdag pa kan PNP Bicol ang modus nagpupuon sa online connections kung saan nagpapanggap ang mga ini bilang dayuhan o mga OFW. Padit-diit ka ining pinagkakawatan ang emosyonal na koneksyon kan biktima. Nag-iiwas sa video calls, tulos na nagpapahayag nin pagpapadaba asin kaulanan. Mahagad ding kwarta, pamasahe para kunwari sa paghihilingan. Apuera ka ini naghahagad man ang mga ini nin sensitibong impormasyon, arog kan bank details, one-time passport asin mga IDs. Kadaklan sa mga target kan scams ang may mga edad, single, byudo o byuda, asin mga emotionally vulnerable individuals. Tinawan doon ni PNP Bicol Regional Director Police Brigadier
Procurador General Erosito Miranda na dapat magpadara sa mga mahahamis na taramon asin tulos na deklarasyon nin pagpapadaba. Pinag-enganyar man kang ahensya ang publiko na magpadara ning kwarta, pribadong litrato o video asin personal na impormasyon sa mga personang pa personang namimidbid asin nabeberipikar. Nagpaluwas ni Road Closure Advisory ang Department of Public Works and Highways. Nagpaluwas ni Road Closure Advisory ang Department of Public Works and Highways o DPWH Bicol katakod kan pagselebrar kan Kagsawa Festival 2026 sa Daraga Albay puon sa aga Pebrero 13. Sa ipinaluwas na abiso, isasarado ang Duterte Highway puon alas 9 nin pagkabanggi sa aga Pebrero 13, sagkod alas 5 nin pagkahapon sa Pebrero 15. Isasarado man ang T. Perez Street na dating General Luna Street puon alas 8:30 nin pagkabanggi sa Pebrero 14, sagkod alas 11 nin pagkaaga sa Pebrero 15. Magkakaigwaman nin paramiantras na pagsasara sa Duterte Highway sa Pebrero 26, sagkod 27, asin Pebrero 27, sagkod 28, puon alas 9 nin pagkabanggi sagkod alauna nin maagahon, pati na sa Pebrero 28 puon alas 12 nin udto sagkod alas 10 nin pagkabanggi. Sa Pebrero 28, isasarado man puon alas 12 nin udto sagkod alas 6 nin pagkabanggi ang T. Perez Street pasiring Regidor Street asin parte kan Binitayan Road pasiring Duterte Highway. Ginibok ang Bureau of Jail Management and Penology o BJMP Bicol ang Love on Wheels activity kasabagong aga sa Legazpi City Public Market. Segun sa entrevista kan DCGB News kay BJMP Bicol Chief of Community Relations Service Chief Inspector Kenneth Gale Florence, ang inisyatibo maabot ng marani ang ahensya sa komunidad, partikular na ngunya na bulan nin puso. Segun kay Florence, ang aktibidad enot ng inilansar kang 2020 sa tao kang pandemya sa paagi kang pagdistribuir ning lugaw asin burak sa mga paratinda, para bakal asin mga individual na nasa lugar. Dagdag pa kang opisyal na ang Love on Wheels program ang pinag-adaptar na sa 29 jail facilities kan BJMP Bicol sa bilog na riyon bilang parte kan sa indang padagos na community service asin outreach efforts. Pinagpagirumdum kan PNP Bicol na sarong criminal offense ang bako autorisadong paggamit nin police uniforms, insignia o pagpresentar bilang personahes kan PNP. Sigun sa PNP Bicol, sa irarom kan Article 179 of the Revised Penal Code, ang pagsulog nin uniform o insignia kan ahensya na bako autorisado and punishable by arresto mayor, kung saan pwedeng makulong ang persona nin sarong bulan sagkod anom na bulan. Mientras tanto sa irarom man kan Article 177, posibleng mahampang sa anom na bulan asin sarong aldaw sagkod 4 na taon asin 2 bulan na pagkakakulong ang paggamit kan pulisya sa irarom kan false pretenses. Pinagpagirumduman kan ahensya ang mga business owners asin establishmento na ang pagmanufacture, pagpabakal o pagdistribute nin police uniforms na dainin magkakanigong autorisasyon ang pinagbabawal sa irarom kan Executive Order Number 297. Ang magbayular posibleng mahampang sa pagsasarado kan negosyo, pagkumpiskar nin bako autorisadong mga produkto, kanselasyon nin mga lisensya o permits asin administrative fines. 8 persona ang naarestrar mantang 2 drug den ang narumpag kan PNP Bicol, kaibahan ang Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Bicol sa magkasiblag na operasyon na ginibo kan nakaging aldaw sa Barangay Lapu-Lapu, Legazpi City. Segun sa pulisya, alas 6:20 ning pagkabanggi sarong composite team, kompuesto kan mga otoridad na nagpa-implementar ning search warrant para sa biolasyon kang Republic Act No. 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 laban sa drug den maintainer na si alias Fredo, 44 anyos. Sa nasabing operasyon na abutan asin naarestrar kan mga otoridad ang persona, kaibahan sina alias Bob asin Rap, na pinagkukonsiderar bilang high-value individuals o HVIs. Nakumpiskar sa mga ini ang 11 small heat-sealed transparent plastic sachets na naglalaman ng pinagtutubudang shabu na may gabat na 15 gramos na may estimated price na 102,000 pesos.
Mientras tanto sa sarong siblag na operasyon bandang alas 6:25 ng pagkabanggi, kinundusir kan joint operatives ang sarong follow-up operation sa parehong barangay na nagresulta sa pagkaka-arestrar ng 5 dagdag na HVIs. Namidbid ang mga ini bilang sina alias Don, drug den maintainer, kaibahan sina alias Gab, Jot, Oli asin Ben na naparehong residente kan Legazpi City. Nakumpiskar sa mga operasyon ang 11 pedaso ng heat-sealed transparent plastic sachets na naglalaman ng pigtutubod ng shabu na may gabat na 10 gramo na may kantidad ng 68,000 pesos. Sa presente, nasa kustudya na kang pulisya ang mga suspect, asin ang ebidensya kung sa inhahampangon kaini ang kasong bailasyon kang Article 2 of RA 9165 sa paagi ng inquest proceedings. Ipinagpaabot kan Department of Social Welfare and Development o DSWD Bicol ang asistensya sa nabayaan na pamilya kan magtugang na nalamos sa nangyaring baha kausa kan shearline kan Pebrero 9 sa Pasakaw, Camarines Sur. Basado sa inisyal na impormasyon, kumpirmado na ang mga biktima edad 14 asin 8 anyos ang nagadan kan magbalo na magbalyo sa sarong salog sa Saindang Barangay. Sigun sa pamilya, ang magtugang pauli na hali sa umahan sakay kan Carabao kan mangyari ang insidente. Mantang nagbabalyo sa Swollen River, nahulog ang 8 anyos binaluining iligtas kan sa iyang tugang asin naglukso ang 14 anyos alagad inanod na ini kan makusog na ragasa kan tubig na naging kausa kan sa indang pagkagadan. Katakod ka ini pinag-opresir kan ahensya ang psychological first aid sa mga nagmumundo na pamilya sa iraroman kan assistance to individuals in crisis situations program. Itinauman kan DSWD Bicol ang 20,000 pesos na funeral assistance bilang tabang sa burial expenses kan magtugang. 69 tourism workers kan Provincial Tourism Culture and Arts Office o PTCAO Albay na naapektaran kan Bagyong Uwan ang magiging benepisyaryo kan Emergency Cash Transfer Program sa Pebrero 18 alas 8 ng pagkaaga sa Governor's Guest House. Sigun sa PTCAO Albay, nakipagkoordinar na sinda sa Department of Social Welfare and Development o DSWD Bicol pati na sa Department of Tourism o DOT Bicol kung saan mariresibin ninda ang pinansyal na asistensya bilang suporta matapos ang pagrapado kang nasabing bagyo. Dagdag pa kang opisina ang gigibuhon na aktibidad ang enot na batch kang nakaplanong serye ng payout na mauotang matabangan ang tourism workers na ma-recover sa kalamidad. Bukas pa man sa giraray ang gobyerno probinsyal kan Albay sa pakikipagkoordinar kan San Miguel Corporation para sa pagkondusir nin Beer Plaza sa selebrasyon kan Magayon Festival ngunya na taon. Sigun kay Albay Governor Noel Rosal, maawot kan probinsya na makipagkoordinar asin makipag-negotiate sa korporasyon manungod sa potensyal na sponsorship. Ana sabing Beer Plaza ang saro sa mga pinag-aantisiparan na aktibidad kan festival bilang saro sa mga pinakadakula na beer consuming festivals sa nasyon. Magigiromdoman kan mga nakaaging semana kan i-anunsyo kan gobernador na posibleng dai may ubay ang nasabing aktibidad sa festibidad dahil lang maawot niyang matutukan ang pagpapalangkaw kan turismo asin kultura kan probinsya kan Albay sa pagbabalik kan selebrasyon kan Magayon Festival 2026. Maluya sa daing bulos ng tubig ang maeksperyensyahan ngunya na aldaw kan mga residentes kan Barangay Puro, Legazpi City sagkod alas 5 ning pagkahapon dahilan sa pinagigibong emergency relocation kan Legazpi Water District or LCWD. Sigun sa LCWD, pinagpuunan ang emergency relocation kan tulong distribution pipeline na naapektaran kan nagpapadagos na kanal construction sa lugar kasubagong alas 9:30 ning pagkaaga. Pinaghagad man kan distrito ang pasensya sa temporaryong inkumbinyensya mga apektadong residentes asin ang pagsabot sa nasabing aktibidad. Abangan pang ibang mga bareta sa pagbabalik kan bareta alas 12. Alam nyo bang may Liverade Pro? Liverade pero Pro. Si Limarina. Multivitamins pa.
Ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. What's more, ang Liver Aid Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Remember, Liver Aid Pro. Liver up na tayo. Liver Aid Pro. Mabibili ang Liver Aid Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Slimmering Plus Multivitamins is a generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liver Aid Pro. May Slimmering, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liver Aid Pro. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na! Ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/enrol. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suites Sagmin, Legazpi City near Aleco, Rabvax Ligao in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco beside Siga Hospital, Rabvax Iriga in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon malapit sa Irusin District Hospital, and now open Rabvax Masbate along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ang ubo at hika hindi na pinatatanggal. Ilabas ang ginhawa. Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na lagundi. Tumutunaw at nagpapalabas ng plema. At dahil nasa blister pack, madaling bitbitin. Easy to carry, easy to drink. Piolo Pascual po, pa-easy dahil may Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number one, always at your service. Balik po kita sa Bareta alas 12 para sa detalyas kan mga Bareta sa lado nasyonal asin iba pa. Tinugutan na kan International Criminal Court o ICC ang kahagadan kan kampo ni dating Presidente Rodrigo Duterte asin ang prosecution na magdugang nin mga bagong ebidensya na gagamiton sa pagdangog. Sa apat na pahinang desisyon kan ICC Pre-Trial Chamber 1 na may petsang Pebrero 10, sinugo kan ICC Pre-Trial Chamber 1 ang depensa asin prosecution na magsumitir nin bagong ebidensya nin sagkod Pebrero 13. Enot nang hinagad kan legal team
kan dating presidente gikan sa ICC na magdugang nin 78 na mga bagong ebidensya na isasabay sa confirmation of charge. Dayman ini kinontra kan prosecution kaya tinugutan na sa naini kan ICC. Mantang ang prosecution hinagad man sa chambers ang dagdag na duwang bagong ebidensya kung saan nagtugot man ang kampo kan depensa. Ipinahayag ni Bureau of Customs o BOC Commissioner Ariel Nepomuceno na nakatutok sa ngunyan ang ahensya sa importasyon ning petrolyo sa posibleng smuggling gikan sa daing pokus sa mga produktong pang-agrikultura. Segun kay Nepomuceno, sa nakaaging taon, mga produktong agrikultura ang pinakagrabing pig-smuggle alagad nagbaba na ini sa listahan kan BOC dahilan sa mas makusog na implementasyon. Pero ngunyan bakong agri-products na ang focus ninda dahil pigtatabangan man sinda kan ibang ahensya de gobyerno. Dahilan digdi petroleum products naman ang sentro ngunyan kang sa indang makusog na pagbantay. Nagpatanid ang Department of Foreign Affairs o DFA sa mga Pilipino kontra sa pag-intra sa mga dayuhan na puwersa armadas. Kasunod ini kan report na sarong Filipino national ang nagadang mantang nakikipaglaban para sa Russia sa giyera kontra sa Ukraine. Sigun sa DFA, ang pagpartisipar sa mga armadong giyera sa ibang nasyon nagbubugtak sa mga Pilipino sa grabing peligro asin pwedeng magdara nin seryosong legal na konsekwensya. Makusog man na pig-aabisuhan ang publiko na mag-ingat sa mga tangro na trabaho sa abroad na pwedeng magsirbing takop sa recruitment para sa foreign armed forces. Tinawanin doon kan ahensya na andirekta o bakong direkta na pagsabay sa dayuhan na militar pwedeng pagsuhay sa ley kan Pilipinas asin magresulta pa sa pagkawara kan nasyonalidad. Magigiromdoman na kan primerong parte kan bulan na Enero, inireport kan military intelligence kan Ukraine na sarong Pilipino ang nagadan sa labanan sa Donetsk region. Sigun sa report, kaibahan siya sa sarong unit kan Russia military. Uminatras sa pagkapot kan kaso ang abogado kan mga panginot na suspetsyado sa panggadan kay Police Senior Master Sergeant Dayan Marie Molinido asin ang 8 anyos kaining aki na si John Ismael. Sigun kay Quezon City Police District o QCPD spokesperson, Police Major Jennifer Ganaban, daingon na nagsumitir ng counter affidavit ang mag-agom na sina Christian Panganiban na sarong dating police asin PIA asin para mientras nagkuaning representasyon hali sa Public Attorney's Office o PAO. Dahil lang sa pagsibok ang abogado, dainalawos ang preliminary investigation sa mga suspects. Sigun kay Ganaban, sa pag-avail ng PAO lawyer kan mag-agom, nasuspetsyado na reschedule ang preliminary investigation sa Pebrero 16. Ang sarupang suspect na si Hildy nag-apply para maging state witness asin piglalauman na magsumitir kan sa iyang sinumpaan na pahayag sa Biyernes, Pebrero 13. Mantang pigsusurat ang baretang ini, deipang pahayag ang QCPD sa eksaktong rason kung nata nag-withdraw ang dating legal counsel ni Napia asin Christian. Mientras na pinairaron naman ang pag-uugid kan crime laban sa mga badil, sa pigsasabing ginamit kan mag-agom na itinago sa harong kan sa indang ina. Ang pagkakadiskubre sa mga badil base man sa pag-ako kang tugang ni Christian na si Maribel. Nagpahayag din suporta si Department of the Interior and Local Government o DILG Secretary John Vic Rimulya sa mga opisyal kan Kalayaan, Palawan matapos na iban kan Chinese government. Sigun kay Rimulya, plano niyang personal na magbisita sa Kalayaan Island Group o KIG matapos ipagbawal kan China ang paglaog kan mga opisyal sa saindang nasyon. Tinawanin doon kan opisyal na ang KIG parte kan teritoryo kan Pilipinas asin may sadir ining lokal na gobyerno o LGU. Sigun pa kay Rimulya na ang KIG parte kan territorial waters kan nasyon kung saan pig-iistaran na kan mga residentes nin sobra sarong century. Sa katunayan, igwaining sa diring LGU. Ang pagbisita niya sa lugar may kamauotan, napakusugon ang sovereign claim kan Pilipinas sa lugar. Magigiromdoman, nasa sarong pahayag sinabi ni Chinese Embassy spokesperson Ji Lingpen na ang lakdang na iban sa China ang 16 na opisyal kan Kalayaan susog sa prinsipyo nin reciprocity. Ini matapos na ipasar kan Konseho kan Kalayaan sa resolusyon na nagdedeklarar man sa Chinese ambassador sa Pilipinas bilang persona non grata.
Nagkasundo ang lakas CMD sa Kamara na aprubaran ang legislative agenda kan partido para sa 20th Congress. Segun sa lakas, makikipagtabangan sinda sa iba pang partido asin sisikapon na makakuha nindai magbaba sa 150 na co-authors kada propwesto para maparikas asin magpasar kan mga ini. Nakasentro ang mga agenda sa pagpapagaan kan gastuson kan mga pamamuhay, pagpapahiwas kan akses sa importanteng serbisyo, pagpapatibay kan seguridad sa pagkakan asin pag-ataman sa salud kan publiko. Bareta sa ibang nasyon, inaresto kan mga otoridad sa Thailand ang lalaki matapos na ini mamadil asin ng hostage pa. Naglaog ang 18 anyos na sospek sa Patong Pratang Kiriwat School sa Songkhla sa probinsya kan Hat Yai na may bitbit na badil sarong paratukdo asin sarong estudyante ang nalugadan sa pambabadil kung saan nagibo pa kaining mang hostage. Sinabi ni Deputy Superintendent Wichan Subuon na binadil kan sa indang kapulisan ang suspek bago ini inaresto. Pigiimbestigaran pa kan mga otoridad ang motibo kan suspetsado sa nasabing shooting incident. Sa bareta niya to sa lado ng sports, pinagbawalan na kang International Olympic Committee o IOC ang Ukrainian skeleton racer na si Vladislav Heraskovich na magpartisipar sa Winter Olympics. Kasunod din ang paggamit niya ng helmet na may imahe kan mga atleta na nagadan dahil sa gyera sa Ukraine. Sigun sa IOC, nasasabutan ng daan pigaagihan Heraskovich, alagad ang ginibo kaining suhay sa regulasyon kan IOC. Siniguroan ni Heraskovich na iapelar niya ang nasabing ban sa iya. Enot ka ini naglakop ang video ni Heraskovich kang ini nag-iensayo kung saan maihiling sa helmet ka ini ang mga retrato kan mga nagadan na atleta arog ni na weightlifter Alina Perahudova, boxer Pavlo Iskohenko, ice player Olesi Loginov, actor as in athlete Ivan Konekonko, diver and coach Maikita Kozubenko, shooter Olensky Habarov as in dancer Daria Cordel. Naimbento kan mga siyentipiko ang AI-powered protein folding prediction o ang paggamit nin artificial intelligence tangani mahulaan ang 3D structure kan proteins base sa nasa sa indang amino acid sequence. Ang shape kan protein nagtatao nin giya kung paano ini magana sa lawas, bulong, helang, asin haros gabos na biological processes. Kan kaito pinag-aabot ni nagkapirang taon tangani maaraman ang structure kan sarong protein asin kaipuhanan nin mahal asin komplikadong lab methods aro kan X-ray crystallography, cryo-M, sangunyan kayang hulaan kan AI models aro kan AlphaFold ang structure sa laog sa nin oras o minutos. Istoryang naiiba! Para po sa satuyang special story, pinatunayan kang sarong residente kan Tyler, Texas na si Richard DeFries. Naday kay puhan ng sobrang kusog ng lawas o marabas na dalaga ang tanganing maging world record holder. Sa world record-breaking attempt, nagtrayumpong siyang tiklupon ang 250 functional paper planes sa laog sana ning sarong oras. Nilampasan ni DeFries ang target na 200 na itanalaan kang Guinness World Records. Segun kay DeFries, 2 taon siyang naghalat asin nag-ensayo para digdi. Aminado man ini, naghanap siya ning kakaibang record title dahil ang taaram niyang bako siya ang pinakamarabas na magdalagan o pinakamukusog na persona. Alagad sa pagtitiklop ng papel, siya ang hari. Flashback! Ngunya na aldaw Pebrero 12 taon 1796 namundag sa Tondo, Manila si Damian Domingo E. Gabor o mas midbid bilang Father of Philippine Painting. Nagpuunan sa iyang karir bilang pintor sa pagkrear nin miniature portraits as in religious imagery. An sa iyang talento sa pag-ibon nin lifelike miniature sa ivory sa paagi nin paggamit nin 5 Chinese sable brushes ang naging paagi tangani siya ang paghanap-hanapon na pintor kan sa iyang panahon. Disyembre 2 taon 1823 an sa iyang academy ang binaguhan ang pangaran bilang Academia de Dibujo y Pintura kan Sociedad Economica de los Amigos del País o Royal Economic Society of the Friends of the Country kung saan siya ang nagserbi bilang direktor.
Mga tugang iyan na po ang kabilugan kan sa tuyang alas 12 ang mga bareta tinipon asin kinalap sa DCGB News Base. Sa pangaran kan mga nagsurat kan bareta na pinamamayuhan kan sa tuyang News Manager and News Director Sir Mar de la Cruz, kay ba si Miss Nicole Gloriani, social media writers Miss Jenny Macho Balyaran, Miss Shara May Leron asin Mr. Jimos Barrios. Sa lado technical kaibanta po si Sir Nems Flora asin si Mr. Jerome Nico Martinez sa tuyang IT. Sa ngaran po kan bilog na tropa kan Megaforce Patrol asin sa pangaran kang mga nagaantabay sa DCGB News Facebook page, DCGB YouTube channel, DCGB Live app asin sa 729 kHz sa dial kang saindong mga radyo. Kami po ang naging saindong mga tagapagbareta. Ako po si Gina Ritterly. Ako man po si Bert Nunez. Abangan po ang masunod na programa Iskaramusa with Miss Angel Mostasa. Always number 1. Always DCGB. Always at your service. Bareta alas 12 with Bert. And Gina. Salamat po. Happy lunchtime. God bless everyone. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta, ngunyan na aldaw, ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon.